Wel, bore da i chi gyd. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Chi be? Faswn i'n gwerthfawrogi'n fawr iawn bore yma os newch chi godi bawd i ddeud bod chi'n clywed, uh, neu eich bod chi hyd yn oed yn, yn tynnu gwyneb hapus, neu eich bod chi yn rhoi o bawd i lawr, neu, neu sut bynnag felly. Ond mae'n braf iawn eich gweld chi. Er yn bod ein bod ni ddim yn gallu dod at ein gilydd i'r Ysgol Sul bore 'ma, ond dydan ni yn cael cwmni'n gilydd, a dwi'n edrych yn ymlaen yn fawr iawn. A ga i hefyd ddiolch i chi, achos da chi 'di bod yn brysur ofnadwy. Da chi 'di anfon lot fawr o lynia sy wedi codi 'nghalon i yn fawr iawn, a oedden ni'n edrych ymlaen i gael rhannu rheina efo chi. Wel, dych chi'n cofio, Ddaru rei o'ch athrawon chi, a ddaru ella mam a dad ofyn i chi, neu nain a taid ofyn i chi, i dynnu llynia o'r enfys. O, mae'r enfys yn codi'n calon i. Mae'r enfys yn lliwgar, ac mae'r enfys hefyd yn arwydd o obaith. Gobaith, a 'da ni'n mynd i gael y stori yna yn y man. Ond cyn hynny, dwi isio dangos llynia dwi 'di dderbyn i chi. So dowch i ni gael gweld rwan. Dyma ni, wel dyma chi lynia hyfryd iawn. A mae'r llynia cynta 'ma wedi dod o Ysgol Glan Rafon a 'da ni'n diolch yn fawr iawn i Misus Hughes am eu hanfon nhw. Ac mi oedd y llynia arbennig yma wedi cael eu gwneud a'u tynnu efo sialc ar y llawr, ar y buarth, ac mae'r rhain yn lyniau arbennig iawn oedd wedi cael eu rhannu i Anti Elid sydd yn byw gyferbyn, mae Anti Elid, o, oedd hi'n cael ei phen blwydd bedair wythnos yn ôl, yn 104 oed, ac mi oedd hi'n hapus iawn fod plant Glanrafon wedi codi ei chalon hi, a dyma rei o'r lluniau anfonwyd I Anti Elid gael gweld ac i bawb arall gael gweld o'r stryd. Daw eto haul ar fryn. Da ynde? Bydd hapus. Ydych chi i gyd yn hapus bore 'ma? Dewch i ni gael gweld yr bodiau mynd i fyny. Da ni'n cael gweld gwynebau hapus gyna chi? Ardderchog, da ni'n falch iawn o'ch gweld chi yn hapus yn fama bore 'ma. Da chi'n codi llaw arna i? Gwych! Wel, mae Anti Dolly'n edrych. O, mae ho, mae Cai ac Annie yn edrych hefyd. Bore da, blantos. Pwy arall sy'n edrych, doch? Ardderchog. O, a pwy ydy'r llun yma? O, da ni'n diolch. Ylwch llun lliwgar di hwn, a llun Cenina Pedr. Diolch yn fawr i ti Gweni am anfon y llun arbennig yma, ac yn gyrru neges i ni. Arhoswch yn saff, arhoswch yn saff, a dyna pam yn bod ni gyd wedi penderfynu yn bod ni yn aros adra dros y cyfnod yma. Diolch i ti Gweni. A diolch. Ai llun gan Gweni neu llun gan Idris 'di hwn dwch? Dwi'n meddwl mai gin Idris ma hwn hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi. A gylwch pwy arall sydd 'di anfon llynia? Wel, diolch i Ela ag Elin hefyd. Mae'r ddwy 'nyn nhw wedi bod yn brysur iawn yn tynnu llun o'r enfys. Diolch i chi genod, ac oedd hi'n braf iawn gweld y ddwy ohonach chi'n mynd am dro efo'r pram a'r beic uh, pnawn ddoe. Diolch i ti Idris, a diolch i ti am dy neges yn gofyn i Nina fod yn saff hefyd. Bydda ditha'n saff hefyd yng ngwas i. O, a'r llun lliwgar, a sbïwch ar y noda 'ma, 'dan ni'n meddwl, mae'n siŵr fod 'na lot ohonach chi fod yn Steddfod y Sir, yn canu ac yn llefaru ac yn neud bob fath o betha wythnos dwytha. 'Dan ni'n meddwl amdanach chi. Diolch i ti Gweni. A sbïwch pwy arall sy 'di bod yn brysur! Wel, a dyma'r llynia cynta weles i, a meddwl, wel, dyna ni syniad da. Diolch i Lowri ac i Owain O, lwch llynia ardderchog yn fama, ac yn dweud bydd wych, bydd hapus, ac yn deud ffydd, gobaith a chariad. Dyna ni, y llynia eto. Dwi'n falch ofnadwy bod mam wedi tacluso bob man cyn tynnu'r llun 'ma. Bydd hapus. Sgwn i faint ohonach chi sy 'di reid y llynia lliwgar o'r enfys yn y ffenest i bawb gael eu gweld nhw sydd yn pasio heibio. Be am i chi wneud, os na dach chi 'di wneud hyd yma, be am i chi droi y llun i bobl sy'n mynd am dro gael eu gweld? Syniad ardderchog. O, a ylwch pwy sy'n fama? Dyma Teifi, a da ni'n falch iawn, mae Teifi wedi anfon ei lun i ni yr holl ffordd o Gaerfyrddin. Diolch i ti Teifi. Oedd gweld y lun di yn codi'n calon ni ac o'n i falch iawn iawn o weld Nain neu Mam Gu hefyd yn falch iawn o dderbyn dy lun di. Da ni'n gweddio drost Taid a Mam Gu fydden nhw'n dod adra o Periw yn saff yn fuan iawn iawn hefyd. Rhagolwch pwy sy'n fama? A gwên o glust i glust diolch i ti Casi ac yn deud wrtha ni ar ôl y storm daw enfys yn arwydd bod y storm wedi gorffen. Ac yr holl ffordd o Aberystwyth, a 'dan ni'n diolch yn fawr iawn i Lleucu a Morgan anfon y llun yma. Ac y mae Lleucu a Morgan yn dod ar wyliau bob hyn a hyn i'r Wyddgrug, wyddoch chi, achos maen nhw'n dod i aros efo Nain. A 'dach chi gyd yn nabod Nain yn dydach? Anti Dyl. Anti Dyl yn helpu ni yn y clwb plant ac yn helpu yn yr Ysgol Sul a 'da ni'n falch iawn o gael eich llynia chitha hefyd blantos. A sbiwch ar y llun arbennig yma. Wel mae'r llun yma wedi dod gan Gareth, wedi dynnu yn Nyffryn Clwyd, ac mi welon ni rwbath rhyfeddol yn y llun yma. Nid un enfys, ond Dau enfys, yn fwa cyfa ac yn gysgod o'r enfys arall. Wel, welish i rioed dim byd mor lliwgar â hwn, a 'dan ni'n diolch 'dan ni am edrych eto ar y llun yma yn y man pan fyddwn ni'n cael cyfle i weddïo. Wel, ma' rhai' chi edrych arna i am ddau funud bach. Wch chi be, blant, gesh i drafferth bore 'ma, achos pan o'n i'n mynd drwy'n wardrobe, o'n i'n meddwl, o, well i fi wisgo rwbath lliwgar, gan bo' ni'n sôn am yr enfys. Ac o'n i'n chwilio yn bob man am ddillad lliwgar, ond wch chi be, rhyw hen lot o ryw hen Yy hen dopia llwyd sgynnai. A lot o ryw betha reit boring a deud y gwir. Felly dyma fi'n cael hyd i'r jumper felen 'ma. Felly dyma wisgo hi. Be am i chi hefyd ar ôl i ni ar ôl i ni gael y stori 'ma, be am i chi wisgo rhywbeth lliwgar heddiw 'ma? Rhywbeth sy'n mynd i godi'n calon ni go iawn. Rwan ta, da ni'n mynd i gael stori. A mae'r stori bore 'ma yn dod o'r Beibl, A dach chi'n gweld be mae o'n deud wrtha ni? Addewid arbennig, addewid Duw i bob un ohonon ni. Rwan ta dwi angen dipyn bach o help a deud y gwir wrtha chi achos fedra i ddim darllen y stori yma ben yn hun. Felly dwi'n mynd i ofyn i chi, a newch chi, bob un ohonach chi'n helpu fi. So bob tro dwi'n deud y gair trist, dwi eisiau chi fynd hw-hw-hw-hw-hw. Dwi eisiau chi wneud sŵn crio. Da chi am drio wneud hynny efo fi? Hw-hw-hw-hw-hw. Pan ydw i'n deud y gair anifail neu anifeiliaid, dwi eisiau chi ganu efo fi. Ribidiris, ribidiris i mewn i'r arch â nhw. Iawn? Da chi am drio? Ribidiris, ribidiris i mewn i'r arch â nhw. A pan dwi'n deud y gair bwrw, dwi eisiau chi ganu Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn. Iawn? A pan ydan ni'n deud diolchodd i Dduw, dwi eisiau chi fynd fel hyn, achos fel hyn da ni'n diolch i Dduw, drwy weddïo a siarad efo Duw a diolch iddo fo. Ac wedyn pan dwi yn dweud y gair enfys, dwi eisiau i chi ddeud efo'ch gilydd, daw eto haul ar fryn. Dach chi am ddeud? Daw eto haul ar fryn. Dowch i ni gael un cyfle bach sydyn cyn i ni gychwyn ar y stori. Trist! Anifail neu anifeiliaid. Ribidiris, ribidiris i mewn i'r arch â nhw. Bwrw! Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn. Diolchodd i Dduw. Enfys. Daw eto haul ar fryn. Rwan ta, i ffwrdd â ni, dewch i ni wrando ar y stori. Roedd Duw yn drist. Yn drist iawn. Bob man yr edrychai, gwelai bobl yn dewis gwneud pethau drwg. Casáu ei gilydd. Brifo ei gilydd. Gwneud llanast o'i fyd prydferth e. Mae'n rhaid i mi ddechrau o'r dechrau unwaith eto, penderfynodd Duw. Mae angen i mi wneud fy myd yn lân. A dyna pryd y siaradodd Duw â Noa. Doedd Noa ddim fel pawb arall. Roedd e'n ddyn da, ac roedd Duw yn gwybod hynny. Felly dywedodd Duw wrtho am adeiladu cwch, cwch digon mawr i ddal Noa, ei wraig, ei dri mab, eu gwragedd nhw, pob pâr o anifail. Ribidi-res, ribidi-res i mewn i'r arch â nhw. A digon o fwyd i fwydo pob un ohonyn nhw am amser hir iawn. Dwi'm yn meddwl bod nhw wedi gwagio Tesco's, cofiwch. Roedd teulu Noa yn synnu pan ddywedodd e wrthyn nhw beth roedd o'n mynd i'w wneud. Roedd cymdogion Noa yn meddwl ei fod e'n rhyfedd iawn yn adeiladu cwch cyn belled oddi wrth y môr. A doedd hi ddim yn hawdd rhedeg ar ôl a dal a glanhau ar ôl pob un o'r ani... Ribidiris, ribidiris, i mewn i'r arch â nhw. Tiwch be fo am y sŵn 'na? Peiriant coffi. Nan sydd yn neud sŵn digri iawn yma bore 'ma. Ond roedd Noa yn ddyn da. Roedd e, ro, fe wnaeth e be oedd Duw wedi deud wrtho am wneud, hyd yn oed pan oedd hynny'n anodd. O'r diwedd, pan oedd pawb yn ddiogel yn y cwch, caeodd Duw y drws. Yna, Dechreuodd hi fwrw glaw. Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn. Bu'n bwrw. Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn. Bu'n bwrw. Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn am 40 diwrnod a 40 nos. Bu'n bwrw, mae'n bwrw glaw yn sobor iawn, yn drymach nag roedd Noa erioed wedi ei gweld hi'n bwrw o'r blaen. Bu'n bwrw cymaint nes bod pob nant ac afon, a hyd yn oed y moroedd i gyd yn gorlifo ac yn dechrau creu llifogydd. Yn fuan, yr oedd pob traeth tywodlyd, pob llwybr caregog, pob darn o dir mwdlyd wedi diflannu o dan y dŵr. Ac yna, dechreuodd y cwch arnofio. Anfonodd dros ben, ar, arnofio dros ben y tai. Arnofio dros ben y coed, arnofio dros ben y bryniau, ac yna drost y mynyddoedd hefyd. Bu'n arnofio am ddyddiau ac wythnosau a misoedd. Yna fe safodd yn llonydd. Wedi glanio ar ben mynydd uchel, agorodd Noa ffenest i edrych allan. Roedd y dŵr yn gostwng. Ond roedd dim bu- doedd di- ddim yn sych o bellfor. Felly anfonodd golomen allan. Pan ddaeth y golomen ddim yn ôl, roedd Noa'n gwybod ei bod hi wedi cael gafael ar dir sych i adeiladu nyth. Tyrd allan! Galwodd Duw o'r diwedd. Tyrd allan o'r cwch! Mae'r byd yn sych. Mae'r byd yn lân. Nawr, mae'n rhaid i ti a'th deulu a'r holl anifeiliaid Ribidiris, ribidiris i mewn i'r arch â nhw, ribidiris ac yn y blaen. I gael plant a llanw'r ddaear â bywyd unwaith eto. Hwrê! meddai Nodda, Noa. Bu'n dathlu a diolchodd i Dduw, dwylaw efo'i gilydd, diolchodd i Dduw am ei achub. Roedd Duw yn hapus hefyd. Felly, peintiodd enfys. Daw eto haul ar fryn. Peintiodd enfys gyntaf y byd yn yr awyr i ddathlu bod ganddo fyd glân ffresh, ac i addo na fyddai'n anfon lli fel yna byth eto. A dyna i chi stori arbennig am yr addewid arbennig. A 'dan ni'n diolch i Dduw i fod o wedi rhoi, wedi siarad efo Noa ac wedi siarad efo'i bobl filoedd o flynyddoedd yn ôl i ddeud y stori arbennig, arbennig yna. 'Wan ta, be dach chi'n meddwl, pa wers sy gynnon ni i'w dysgu o'r stori arbennig yma? Wel, dwi'n meddwl bod y stori yma yn deud wrtha ni fod Duw yn yn cadw ni yn saff, mae o'n yn cadw ni yn ddiogel. Ond y mae Duw hefyd isio ni ddibynnu arno fo. Dio ddim isio i ni feddwl bod ni'n gallu neud bob dim yn hunan. Yn nachdi? O, da ni'n gallu neud hynny weithiau yn dydan? Da ni'n meddwl bod ni'n gallu neud bob dim yn hunan. Ond mae'r stori yn deud wrtha i yn sicr bod eisiau ni ddibynnu ar Dduw, bod eisiau ni ymddiried yn Nuw. A dych chi'n gwybod be? Mae gynna i newyddion da arall i chi hefyd. Ddaru Iesu Grist ddod i'r byd dros ddwy fil o flynyddoedd yn ôl, dod i'r byd er mwyn dangos i ni gymaint mae o'n yn caru ni. A 'dan ni'n mynd i ganu am y cariad yna rŵan. Ac ydan ni'n mynd i drio neud hynny efo Robin, achos mi nesh i ofyn i Robin neithiwr, nei di os gweli di fod mor dda Robin, nei di ganu? A nei di ganu yn ho- un o'n hoff ganeuon ni, a dyma'r geiriau. A dwi'n siŵr fedrwch chi gyd ymuno i fewn efo ni, ac mae o'n dweud fel hyn, Cariad Crist sy'n llifo atom, Cariad Crist sy'n llifo atom, Cariad Crist sy'n llifo atom, Haleliwia. Dach chi am ymuno i ganu 'fo Robin? Dwi'n siŵr 'ych bo' chi. Rŵan ta. Mae Robin yn barod. Ydach chi'n barod? Codwch fawd os dach chi'n barod. Pawb yn barod i ganu? Ffwr â ni ta. Diolch i ti Robin. Yn ben draw ochr arall i Wyddgrug. Ffwr â ni! Bore da, dyn ni'n mynd i fod yn canu cân heddiw 'ma, a wedyn ma'r symudiadau'n mynd fel hyn, so Cariad Crist sydd yn llifo atom, Cariad Crist sydd yn llifo atom. Ocê, felly ffwr â ni! Da chi'n barod i ganu fo Robin? Cariad Crist sy'n llifo atom, Cariad Crist sy'n llifo atom, Cariad Crist sy'n llifo atom. Haleluia. Unwaith eto. Pawb yn barod? Cariad Crist sy'n llifo atom. Cariad Crist sy'n llifo atom. Cariad Crist sy'n llifo atom. Haleluia. Ac un arall. Pawb yn ymuno? Cariad Crist sy'n llifo atom, Cariad Crist sy'n yn llifo atom, Cariad Crist sy'n llifo atom. Haleluia! Diolch yn fawr iawn i ti Robin am ganu ac yn arwain ni'n y gân arbennig yna sydd yn dweud fod cariad Iesu Grist yn llifo ato. A pam da ni'n gweddio, da ni'n mynd i wneud hynny rwan ar ôl fi roid y radio mic ma nôl, pam da ni'n gweddio, yda ni'n gweddio yn enw Iesu Grist, nid yn enw'n hunan. Felly da ni'n mynd i wneud hynny rwan. Rwan ta, da ni'n mynd i ddiolch i Dduw, da ni'n mynd i gofio am bobl eraill, a da ni'n mynd i ofyn i Dduw ofalu drosom ni hefyd. Felly, dowch i ni roi dwy law gyda'i gilydd. Pawb yn barod? Dwy law gyda'i gilydd. Neu gau yn llygaid. Diolch i ti Iesu am ddod i'r byd. Diolch i ti am ddeud wrthon ni yn dy fod ti'n yn caru ni. A da ni isio ca deud yma bora ma hefyd yn bod ni yn dy garu di hefyd. Ma gynnon ni gymaint i fod yn ddiolchgar am dano fo. Da ni'n diolch i ti am deulu, yn diolch i ti am ffrindia, ac yn diolch i ti am bob dim da wyt ti'n i roi i ni. Da ni hefyd yn diolch i ti am y tywydd braf gafon ni wythnos dwytha. Ond da ni hefyd isio cofio bobl erill. Yda ni'n cofio am y rhai sydd yn sâl ar hyn o bryd? A da ni hefyd yn cofio'r rhai sydd yn dipyn bach yn ofnus yn ystod yr amser yma. Da ni hefyd yn cofio'r rhai sydd yn methu mynd allan o'u cartrefi ar hyn o bryd. A 'da ni'n gofyn i ti ofalu drostyn nhw a'u cadw nhw i gyd yn ddiogel. Cadwa hefyd yn ffrindia ni a'n teulu ni nad yda ni efalla ddim yn cael eu gweld dim ond efalla ar FaceTime neu ar Skype neu beth bynnag ar hyn o bryd. 'Da ni'n gofyn i ti gadw nhw'n ddiogel hefyd. 'Da ni'n diolch i ti o Dad. Da ni'n diolch i ti dy fod ti hefyd yn Dduw fel da ni'n gweld o'r stori sydd yn madda. Dy fod ti'n Dduw sydd yn ffeind. Dy fod ti'n Dduw sy isio y gorau i ni bob amser. A da ni'n diolch i ti o Dad. Dy fod ti wedi deud lot fawr o storïau yn y Beibl. Dy fod ti wedi rhoi lot fawr o gyfarwyddiadau i ni, er mwyn i ninna hefyd fod yn ddiogel. Diolch i ti bore 'ma am yr enfys, a'r enfys sydd yn dangos i ni dy fod ti efo ni bob amser. A helpa ni felly, fel yda ni efalla'n cael mynd am dro ar 'yn beic neu cael mynd am dro efo mam a dad, helpa ni chwilio am enfys ac i ni gael 'yn atgoffa dy fod ti'n yn cadw ni'n saff. Diolch i ti o Dad. A 'dan ni ddim yn gofyn hyn yn enw 'yn hunan, nag yn nerth 'yn hunan, ond 'dan ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. A dowch i ni gyd gael dweud efo'n gilydd, Amen. Amen. Wel, blantos, dwi wirioneddol wedi mwynhau cael eich cwmni chi. A be 'dan ni'n mynd i wneud rŵan ydy, ydan ni'n mynd i godi bawd a deud hwyl fawr wrth 'yn gilydd. Felly, hwyl fawr pawb sy wedi bod yn edrych. Dwi'n gweld rei o'ch enwa chi'n fama. Dwi'n diolch i... O, ma Misus Hughes 'di bod yn gwylio. Da ni'n diolch i Anti Dyl am wylio. Da ni'n diolch i Catrin Wild. Da ni'n diolch hefyd, dach chi'n gwybod be? Ma' 'na rai pobl yn yr India 'di bod yn 'yn gwylio ni. Ac felly, da ni'n codi bawd, da ni'n codi bawd arnat ti, Lowri. Dowch o 'na, pawb i godi bawd ar ei gilydd. Ardderchog!